keres jekh isi. Aleluia. Žukeras te del narodo andre. Sunsol tumen o Del, phralale kai dan andre, mangas tumendar te vulaven, te traden mai dur, te traden mai angle, te keren tailen, te partajin, te vulaven, te kompartin, te traden mai angle, te sai resel kai mai but džene ariat, kai sam po programo O Jesus ka mo kher. Mangas tumendar te vulaven, žukeras jekh vremutsa mai anglal te sar te las ame, kamas te rudžis, kamas te luvudis o anav le Devlesko, ai kamas te anas jekh skurto divano de pa partia le Devleski. Invitiv tu tut kai dan opral, žanav ke sai te phiradžosas po Facebook, dikhesas, kamav te phenav tuke ke či avela vareso mai interesno, na mandar, numa de sar e vorba e žuvindi le Devleski. Invitiv tu te trades mai dur. Shalom, Michael, o Del te sunsol tu. Le phral kai dan opral, kai san andre, te sunsol tumen o Del, Kevin, Marcelino, Michael, le phral kai san opral, Nico, šavorale, phralale kai san opral, akharas tumen te traden mai dur, te vulaven. Akharas tumen te traden mai angle, sar ke žanen, adžes si o džes le programosko Jesus ka mo kher. Amaro phral o Babač kadai andre, te sunsol les o Del. Amaro phral o Boba, te sunsol les o Del. O pastor o Roka, te sunsol les o Del, kai dan opral, te sunsol tumen o Del, akharas tumen te vulaven, či avasa lungo, či inkerasa but, ma nakhav tuke jekh vreme amensa. Le tuke jekh vreme amensa te rudžis ame, te luvudis le Devles, te bararas o anav le Devlesko, kamas te žas angle, mai ažukeras cira, vulaven, traden ande tumare sobi, šavorale kai si tume ande l grupuri, traden mai angle, te sai žal e buči le Devleski mai angle. Amen, te sunsol vi o Del tumen, e pača le Devleski te avel tumensa. Me pačav ke sa kadea si te ašel, kamav te phenav tumenge jekh divano mai anglal te sar te las ame, adžes sar kai phendem sam po programo O Jesus ka muro kher. Kado programo sar kai žanen si jekh programo kai del duma kal khera, kai del duma kal familii, kai del duma pe če situaciona, pe čo problemo. Kamas le servitoria kai nakhas opral te anas tuke jekh žutimos, čire khereske, tu kai san dad, tu kai san de, tu kai san phral, jekh phe, kai si tu čo kher, kai si tu či familia. Či de ča familia paša tute, akhar če narodos paša tute, te si ke sai daštis te keres kudo, ai ašun adžes ka vorba le Devleski. Mai anglal sar te das ando mesažo, mai anglal sar te das ande vorba le Devleski, si katse amaro phral o Abraham amensa, kai si te džilavel jekh džili dui po barimos le Devlesko, te keras gata amaro ilo, te sai avel e vorba žuvindi le Devleski. Kamas kadea vorba te phenas tumenge pa kado programo. Ande kadala džesa, le loliasa, le phralensa, si te avel jekh nevi buči po Facebook de pa kado programo. Sar kai žanen, sako marcine si phendi e vorba le Devleski, kudo či avela pa kudo. Numa kamas jekh vremea, so da amenge o Del po ilo, te keras skurto videori, kai inkerena po 2-3 minutsi. Kai andre nakhena mai but servitoria, kai si te anen čei anda vorba le Devleski te žutil tu pe čo trajo. Te žutil tu pe čo kher, te žutil tu pe čo trajo spirituel, te žutil tu ande čo trajo. Videori si kai inkerena 2, 3, maksimum 4 minutsi, ai andre avela jekh verseto phendo, avela vareso phendo, tume si te dikhen kado, so mangas tumendar si te inkeren kadea buči ando rudžimos, sar vi kado programo mangas tumendar te inkeren ando rudžimos. Mai angle, pačav, pala kudo si te avel vi amaro phral o Lolia, te del tume hanci mai but informaciona pa kado so phenav. Ži kai me phenav tumenge kadea buči, na ašaven ta vulaven, traden mai angle, mai hanci, mai cira, ai si te las ame. Avela amaro phral o Abraham, phiravela ame ande jekh džili dui, mangav tu muro phral, tu kai san opral. Na žatar, ke ariat le Devles si les jekh vorba tuke. Amen, aleluia, sunsol tu o Del, mure phral. Ai mangas tumendar te vulaven, te partajin, te sa dikhen ame mai but pral. Suntsol tume o Del kon godi si o pral, amare pral. Ai mangas te das gloria le Devles kotse kai san akana. Ai phenas kadea. Kana rudji ma tute, Devla, yek nevi zor avel pe mande. Ajes, Devla, chi mai darav, ajes, Devla, chi mai rovav. Janav, Devla, ke mantsa san. Ai phenas anda gora nek san savore. Kana rudji ma tute, Devla, yek nevi zor avel pe mande. Ajes, Devla, chi mai darav, ajes, Devla, chi mai rovav. Janav, Devla, ke mantsa san. Kana aves, tu sastiares la tsuria shindon ande cho anav Kristo. Kana aves, tu sastiares la tsuria shindon ande cho anav Kristo. Phenas nek san. Kana aves, tu sastiares la tsuria shindon ande cho anav Kristo. Ai phenas nek san. Kana rudji ma tute, Devla, yek nevi zor avel pe mande. Ajes, Devla, chi mai darav, ajes, Devla, chi mai rovav. Janav, Devla, ke mantsa san. Kana aves, phen mantsa, tu sastiares la tsuria shindon ande cho anav Kristo. Kana aves, tu sastiares la tsuria shindon ande cho anav Kristo. Avilav te luvudis tu, avilav te bariaras tu, avilav te das tu e gloria, muro Del. Phenas, ke konik nai sar tute, konik nai sar tute, konik nai sar tute, muro Del. Kotse kai san akana, ande cho vast luvudisa le Devles. Ora baba baba sentara mama mama so. Aleluya. Konik nai sar tu. Phen leske. Konik nai sar tu. Oh, konik nai sar tute, konik nai sar tu. Oh, konik nai sar tu, konik nai sar tu. Avilav te luvudis tu, avilav te bariaras tu, avilav te das tu e gloria, muro Del. Ke konik nai sar tute, konik nai sar tute, konik nai sar tute, muro Del. phenela: Koning nai sar tute. Koning nai sar tute, Raia. Ora mama mama so. Ora baba ba santa ra mama so. Amaro Del. Aleluya. Aleluya. Vakharav tut, muro phral, muri phei, tuke san akana kotse te rudis tu, te luvudis le Devles. Vazde cho glaso akana kotse kai san. Oh, aleluya, Jesus. Res tu akana chi prezența, Raia. Aleluya, Jesus. Nais tuke, Devla. Ana chi prezența, ana cho kamimos, nais tuke, Devla. Akharas amare phrales le Lolias. Ale bobos. Amen. Bobo. Aleluya. Suntsol tumen o Del savoren, mure phral, mure pheia, kai san opral. Mangas tumendar te beshen amensa pe kado programo kai pushol o Jesus ka muro kher. Akharas tu te beshes, te participis amensa, te vulaves mai angle. Ai pachav ke ajes o Del si les yek vorba che khereske. Ariat nai misiona, ariat nai sar kai khangeri, ariat o Del kamel te adresil yek mesajo chire khereske. Vorta tuke kai san opral akana, kai shai te nakhes problemi, dukh, nekazo, asua, ai chi mai janes sar te ankles avri, sar te ankles avri anda chi dukh, anda chi asua, anda cho problemo. Ajes o tema, o divano kai dav tu sa duma, bushol kadea: So si tu ande cho kher? Kadea vorba sas phendi ando Purano Testamento yekha juvleake, ai te kamesa ande ek tsan, kamav te das duma pa kadea istoria, pa kado divano. Mai phenav les tuke mai ek data kashke te inkeres les, kadea predika bushol: So si tu ande cho kher? Ramol pe kadea ando Duito Amperato 4, verseto 1 ai 7, phenel kadea: Ke sas yek juvli, kai vo sas ek romni profetoski. Ai mulel lake dui shave, ai ande ek djes o profeto Elize nakhel kotsar, ai voi tsipisarda pe leste ai phenda: Muro mursh, muro manush mulo, gelotar. Ai janes ke o profeto daralas katar o Del. Numa eta ke mekla ma ando vunjilimos, kamav love ka foro. Ai le manush avile te len mandar mure duie shaven. Te len le te keren esklavo, te keren sluji anda lende. Ai lel o Elize, ai del anglal, ai phenel lake kadea: So shai kerav tuke? Phen mange, phenel lake o Elize, so si tu ande cho kher? Ai voi lel ai del les anglal ai phenel: Chi sluga si la ferdi tsiha vuloi ande ek vaza, ande ek khoro khere mande ano kher. Ai vo phenel lake: Ja kal manush kai beshen pasha tute, ai mang lendar khore, mang lendar vazi kai si nandjarde. Ai na mang tsiha, mang but. Ai kana desa ande cho kher, ande chi soba, phandav o vudar le che shaven tusa, ai lesa tu te shores vuloi. Ai sa kodola kai tu pheresa, tsosa le rigate. Ramol pe kadea ke kerda so phenda lake o Elize, phanda djili ande peski soba, peske shavensa, ai la pe te prezantil kodola vazi, ai la pe te shorel vuloi, ai line pe te pherdjon kodola khore, kodola vazi vuloi. Ai ek data phenda peske shaveske: Mai anta yek khoro, mai anta yek vaza. Ai ramol pe ke voi phenda, lako shav phenda kadea: Ma nai ame vazi. Ai o vuloi ashadjilo. Geli ai phenda ka profeto, ka manush le Devleske kodola vorbi. Ai lel o profeto ai phenel lake: Ja akana, bichin kodo vuloi, pochin che vunjilimata, ai traisa tu ai che shave anda so ashela. Aleluya. Ek istoria si prijardi. Ek istoria si kaj but manuš žanen la, džindan la, ašundan la. Aj adžes kamav palpale te žas ande istoria sar lel pe anda gor. Ramol pe kadea, ke kadea gaši sas ande ek problemo. Sas ande ek dukh. Sas ande ek nekazo. O problemo kaj avilo pe late nas cinoro. O problemo kaj avilo pe late sas ke mulo lako murš, hasarda peske romes, naj akana dosta e dukh katar lako problemo, katar lako nekazo. Ma ande kodo problemo lako rom maj mekla lake kaver problemo, kamelas love ka foro, vunžilimata, kamelas love le foroske. Aj avilo akana opral pa kodea dukh, opral pa kodo nekazo, te avel o foro, te lel latar lake doš šaven, te keren buči sar esklavuri, sar služi, te saj počinžol ka foro. Aj kadea sar kaj voi la ande kadea dukh, ande kado problemo, eta ke nakhel o profeto o Elia, o Elizej nakhel pe kodo momento. Aj voi cipil pe leste, aj phenel leske kadea: Profetona, eta muro problemo, eta muri dukh, eta muri situaciona. Žanes so kerda o pervo punto? Cipisarda aj purisarda pesko problemo kaj profeto. O profeto ande kado kodor, ande kadea patrin reprezentil o Kristo, reprezentil o Del. Aj žanes so kerda kača žuvli? Anda pesko problemo ka Del. Anda pesko nekazo, peski situaciona, purisarda la le Devleske. Dikh če bušoro, sas la problemo, aj purisarda les le Devleske. Ande kodea vreme sas bušoro. Adžes kamav te phenav tuke so pasil pe ande l khera. Ka l manuš si problemi, ka l manuš si situacioni, aj hohaven ke sa mišto. Hohaven ke sa mišto, ke naj le problemo, kerdžuvas kasas, kerdžuvas ke sa mišto, ande amare khera keras kodo, ande khangeri, ka narodo, kana dikhela ame kumpania, ame žanas ke si ame baro problemo. Ame žanas ke si ame situaciona. Aj sar rom, ke normal pušen amendar le manuš: Mišto san? Phenas: Sa mišto. Numa butivar amaro kher hail. Numa eta e čhaja kaj dav tu adžes, ke kana cipisa po anav če Devlesko, kana cipisa po Del o žuvindo, kana cipisa po Kristo, kana cipisa po amperato la pačako, vo terdžola pe čo drom. Aj dikh so ramol pe. Kela o profeto aj pušla latar kača vorba: So saj kerav tuke? Kamav te phenav tuke, muro phral, ke o momento kaj tu puris čo problemo če kheresko, kana anes či dukh, kana anes či situaciona angla Del, kamav te phenav tuke vareso, si ek Del kaj interesil pe pe čo problemo. Si ek Del kaj hal les griža katar či situaciona. Si ek Del kaj hal les griža katar čo problemo, aj la aj pušla latar: So saj kerav tuke? Kamav te phenav tuke, naj de dumut ek pastoro, ek manuš Devlesko phenda kadea vorba, aj azbadav ma. Kana si ame problemo, butivar ame bistras les. Kana žas ka lavka, kana sam ando šefto, kana phenas kadea pal borora, kana čiston o kher, kana keren, maj bistresa 1 minuto, 2, 5, 1 časo čo problemo, numa o Del o žuvindo či bistrel čo problemo. Ko džesko riat o Del hal les griža anda tute, hal les griža anda čo kher, hal les griža anda či situaciona, hal les griža, na ferdi ke del pe gindo ka čo problemo, leste si e soluciona, muro phral, te sastiarel tu, te liberil tu, te paruvel či situaciona. Eta so kerdžol pe kace. Akana phenel lake: So saj kerav tuke? Aj vi pušel la vareso. Pušel la akana kako divano, e tema si amara predikaki: So si tu ande čo kher? Aj adžes kamav vi me te pušav tutar, so si tu ande čiro kher? Kam tu saj des ma anglal aj phenes mange: Ande muro kher adžes si nekazo, si asua, si dukh, si nasvalimata, si depresiona, amburim si bezer, amburim si čino, hasardan rudžimos, adžes amburim kodo si anda amare khera. Aj ande kodea vreme kaj me dav tu sa duma, kodo žalas pe ando kher kadala gažiako, kodo sas lako problemo, kodo sas lako nekazo, ma ašun so phenel lake vo. So si tu ande čo kher? Aj lel kodea gaži aj ašun so phenel. Naj ma bari džela, naj ma khanči phenel, sar cira vuloj ande ek vaza, ande ek khoro. Aj lel o profeto aj ašun so phenel lake akana. Ža ka če streia kaj bešen paša tute, paša če voisin. Aj ža aj mang lendar khore, ma na mang khansi, mang but lendar. Numa le sama te aven le khore nandžarde. Ai kana aves ande cho kher, phanda džu ande chi soba. Žanes savi čaja dala o profeto? Žanes savi čaja anda o profeto kadala gažijake te phandadžol ande peski soba? Žanes so reprezentil kana phandadžos ande chi soba? O rudžimos. Moro phral, muri phe, bari džela si te rudžis tu ande khangeri, bari džela si te rudžis tu ande misiona, bari džela si te luvudis le Devles kana si sa mišto, ma žanes kaj kamel o Del te avel cho trajo rudžimasko, žanes kaj kamel o Del te anel tuke so trubul tu? Ande chi soba. Kana phandadžos tu ai o Del, kana phandadžos tu ai o Kristo ande aperecia le Devleski, ašun so kamav te phenav tuke. O Kristo phenda kadea, kana kames te rudžis tu, ža ande chi soba ai phandadžu. Ke kotse ramol, dikh che baro punto, o Del o Dad dikhel pe tute ai rekompensil tu. Kamav te phenav tuke, moro phral, aret pa ek čaja, ek čaja kaj bušol rudžimos, ek čaja kaj bušol luvudimos, ek čaja kaj bušol adoraciona. Kamav te phenav tuke vareso. Ka ča gaži ande sa peski dukh, ande sa pesko nekazo, sai phendino: me našti rudživ. Mange nai akana pe kako momento te rudži ma, trudno mange, pharo mange. Žanes so kerda? Pačaja o muj le profetosko, pačaja o muj la vorbako, ai geli ande peski soba, ai phandadžili. Ai šun so kerdžol pe. Ži kaj voi la ande soba, či phenel ke rudžil. Amende pa Duho le Devlesko alearas ke soba si ek soba rudžimaski. Ai dikh so anel o rudžimos. Lel voi o pervo khoro kaj sas nango ai o cira vuloi. Ai la pe akana o khoro nango te pherdžol anda cira vuloi. Jekh pala jekh avreste pherdžile le khore anda vuloi. Kamav te phenav tuke so anel o rudžimos ande cho kher. O rudžimos anel e prezencia le Suntone Duhoski ande cho kher. O rudžimos, kana rudžis tu ande chi soba, marka ke nas tu khanči, ke sanas nandžardo, ke nas tu amburim so trubul tu, o rudžimos pherel chi soba, cho kher, cho trajo anda prezencia le Suntone Duhoski. Ašun so kerdžol pe akana. Kana voi pherdžon le khore, phenel peske šaveske: ma jan ta jekh vaza, ma jan ta jekh. Ai lel kudea gaži ai kudo rakhloro ai anel le vazi. Ai sogodi sas vazi nandžarde, le khore pherdžonas. Ma ramol pe kadea ke pe jekh data phenel o rakhloro: ma nai ame khore, ma nai ame vazi. Ai ramol pe kadea ke la pe o vuloi te ašadžol, ašun kana, kana ma nas khore te prezentil angla Del. Kamav te phenav tuke vareso, moro phral, muri phe, de pa partea le Devleski. Na gendisar ke ando čeri ma nai vuloi. Na gendisar ke ando čeri ma nai le Devles te vuliarel pe tute peski zor, pesko duho. Žanes sostar le manuš či mai pherdžon? Ke o Del či mai rakhel khore nange, o Del či mai rakhel ile kaj si nandžarde. Kamav te phenav tuke vareso. But manuš rudžin pe, phenen: Devla, pher ma. Nu, ame vuže sam pherdo anda varesoste, de une džesa da sasdu ma pa kado. Kana phenas le Devleske: Devla, pher ma, o Del avel te pherel ame, numa pherdo holi sam, pherdo me sam, pherdo anda mas, pherdo anda amaro trajo, anda amare khera si čingara, si holia, si armaja, si sa kadala buča. Aj kodole iles avas angla Del aj phenas: Devla, pher ma, o Del avel aj phenel: Našti pherav tu, ke vuži san pherdo anda tute, pherdo san me, pherdo anda holi, pherdo anda čo karaktero, pherdo anda tute, aj naštiv me te pherav tu, ži kaj san tu pherdo. Pala kodo o Del phenda kadala gažake: Anda khore kaj si nange, anda vazi kaj si nange, ke o Del našti pherel so vuži si pherdo. O vuloj maj sas, či ašadžilo o vuloj le čeresko, ma nas khore kaj sas nange te saj pherel o Del. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe, e zor le Devleski či ašadžili, e putiara le Devleski či ašadžili, o sastimos le Devlesko či ašadžilo, so či maj rakhel o Del, manuš kaj si nandžarde, manuš kaj nandžaren pengo ilo, manuš kaj aven angla Del nandžarde te phenen: Devla, adžes avav, nandžarav, šudav muri holi, šudav muro nekazo, šudav muro problemo, aj pher ma, Devla, anda čo Sunto Duho, pher ma anda či zor, Pher ma anda rudjimos, pher ma andal vorbi suntsomaske anda muro kher. Pher ma, Devla, anda luvudimos, pher ma, Devla, te rudji ma mura familiasa. Devla, chi mai kamav te dav armaia mura familia, mure glaten, mure shaven. No, kamav te chidav mure kheres, kamav te chidav mura familia, te rudji ma lensa, te luvudis tu. Devla, pher ame, Devla, pher amaro ilo. Kana tu nandjares cho ilo, kana tu nandjos, avel o Del te pherel so si nandjardo. Kodo si so Del dashtil te kerel. O David phendal: Devla, dem pogor, ke tu chi les raduimos, veselia ando sakrifiso. Numa kana o manush pachal cho mui. Tu les, Devla, raduimos ande ek ilo kai si priznime, ande ek anima, Devla, kai priznime la angla tute. O mai drago djela le Devleske, janes so si? Drago le Devleske te luvudis les, drago le Devleske te adoris les, drago le Devleske te djilav pes djilia. Numa janes so adjes o Del kamel te ashunel? Kamel adjes o Del te ashunel tutar, muro phral, muri phe, te phenes: Devla, ma nashtiv, Devla, trubus ma, Devla, aidi ai pher ma, adjes shudav so nai lasho te sai pheres ma. Kado rudjimos te kerdan ariar, adjes o Del pherel cho kher, adjes o Del pherel chi soba, adjes o Del pherel che shaven, adjes o Del pherel cha kompania, adjes o Del pherel che foros, adjes o Del pherel tu. Janes sostar? Ferdi te tsipisa, te phenesa: Devla, adjes sar ek vaza kai pharadjol, Devla, ande ek mia kotora, kadia adjes shorav muro ilo angla tute, prizniv muro ilo, nandjarav ma anda holi, adjes, Devla, chi mai kamav, kamav te yertiv, kamav te bistrav, kamav te kamav, kamav, Devla, te pherdjovav anda tute, pala tute, Devla, yertiv, bistrav, kodo te kerdan. O Del dikhel ek ilo nandjardo, ai ek ilo nandjardo, avel o Del te pherel les. Janes anda soste? Ke ando Mateo 5 o Kristo phenda kadia bari vorba, ma nasbal ma, mishkil ma. Kam sai te butivar ashunes la te phenav la, janes sostar? Ke mange baro jutimos sas kodia vorba. Butivar phenav kadia vorba. Numa mange si muro jutimos mure traiosko. O Kristo phenda: Bahtalo kodo kai si bokhalo ai trushalo. Gendis tu ke o Kristo phenel bahtalo pa bokhalo, pa trushalo, ke kodo si bah, nai. O Kristo phenda bahtalo si o manush kai si bokhalo ai trushalo. Janes so si ek manush bokhalo ai trushalo? Ek nandjardo stomago. Ek stomago nango si ek manush bokhalo, trushalo. O Kristo phenda bahtalo si o manush kai si bokhalo ai trushalo pala mande, pala muri prezentsia, ke kodoles si te pherav, ande kodo si te shorav, kodoleski vaza, kodolesko kher me si te pherav. Eta adjes sostar chi mai perdjon le khera, ke prabut me, prabut lam o tsan, prabut lam o platso, numa adjes te shordan cho ilo, ai te san bokhalo ai trushalo de pala prezentsia le Devleski, adjes o Del pherel tu. Ramomesa ando Purano Testamento ek baro verseto, kai phenel kadia: Avela ek vremia kai si te tsav ande chiro traio, ande chiro ilo, yek bokh ai trush, na pala maho la phuviako ai pala pai la phuviako, numa pala phrabarimos le cheresko. O, sode kamlemas, muro phral, amari kompania, amaro foro, amare rom, te avel kodia bokh pe tute. Adjes pa partia le Devleski, chi shinavav pe tute ferdi suntsomos, shinavav pe tute te avel kodia bokh, shinavav te avel pe tute kodia trush, te rodes pala prezentsia, te rodes ande soba, te rodes o kontakto le Devlesa, te rodes e komuniona, te rodes te beshes le Suntone Duhosa, kodo rudjima, te avel pe cho traio e bokh ai trush de pala prezentsia. Marka ke ando foro hail, a o foro amburim okolo si trabas, si pimos, si nekazo, si bezer, io, kadia gaji sas ando mai bari dukh, ande mai baro nekazo, ando mai baro problemo, numa phanda djili ande peski soba, aleluia. Ai la pe te rudjil, la pe te luvudil, la pe te nandjarel le vazi, ai o Del la pe te pherel lako ilo, lako traio. Ashun so kerdjila pe pala kodo, lokoreske to sarav. Kana keto sailo tashadjol o vuloi ke manas khore, anklisti avri, ai pale geli ka profeto, aleluia. Janes so plachal ma ande kacha istoria? Ke but manush aven ka e Del kana si le problemo, si le situatsiona, len vareso katar o Del, len e solutsiona, ai por mejantar ai chi mai bolden palpale ka Del. Voi vuji si la le khore, sai jal te bichinel le, sai anel love ande pesko kher, sai lel vuji te anel pesko vunjilimos te pochinel. Numa pale geli ka profeto. Janes sostar, muro phral? Janes savo si ek kher zuralo? Kai janel te bangel, amen. Numa ek kher kai kana la, janel vi te naisil, janel vi te boldel palpale ka pesko Del, kai janel vi te boldel palpale ka imperato. Ai kana geli palpale ka profeto, o profeto del la saduma, o profeto del la yek vorba kotse. Ai phenel lake kadea: Le akana kako vuloi, bichin les, počin che bunjilimata. Ai so ashel garav tuke te traish tu, che shave ai chi kumpania. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe, ke kana puris cho problemo ka Del, ai na anjares cho ilo, o Del mai si les vareso tuke. O Del del tu vi e solusiona, ke ashun sostar: kana godi ankles avri anda soba le rugimaski, kana godi tu ankles avri anda prezensia le Devleski, le Devles si les ek solusiona ka cho problemo. Le Devles si ek atueto ka chi duk. Le Devles si ek atueto ka cho problemo, ka chi situasiona. Kana anklisti anda soba, kana pachaya o mui le Devlesko, kana tsoda pe ando rugimos, kana perdile anda Sunto Duho, so avilo pe late? E solusiona, so avilo pe late? E vorba katar o Del. Ai ajes shinavav tuke, muro phral, muri phe, tu kai san ande cho kher, tu kai san ande chi familia, ai si tu ek duk, si tu ek problemo, si tu ek nekazo. Kacha gaji hasardasas peske murshes, ai sas ande l vunjilimata. Kam tu chi hasardan che murshes, ma hasardan sastimos, hasardan pacha, ma nai tuke mishto, kam si tuke trudno ande cho traio, o komerso, e familia, le shave, le sheya, problemo la boriasa, le sokrosa, le murshesa, la juvliasa, kam si tu problemo. Ajes me chi bushov, Elize, numa sim sar ek tsinoro glaso, sar ek profeto, sar ek servitoro, te avav te phenav tuke kai la chichaya, muro phral, muri phe, tso tu ande chi soba, nanju anda holi, bister che problemi, bister chi situasiona, ai mek o Del te pherel tu, mek o Del te pherel tu anda Sunto Duho, ai kana ankles avri anda Sunto Duho, o Del si te del tu solusiona ka chiro problemo. Aleluya. Kadea vorba vuladem tumensa ajes de pa partea le Devleski. Kado si so ajes da ma o Del te anav tuke, so si tu ande cho kher. Kadea vorba sas putivar phendi. Seres o Moiz, kana areslo o Del te del lesa duma, ai phenda leske o Del: Moiz, ja, eskepisar mure narodos, ankalav les avri. Ai vo phenda: Devla, sar te kerav? Nai ma khanchi, nai ma ketani, nai ma khanchi, me mudardem varekas kotse, kerdem baio ando Egipto, so si ma me te anav le manusheske? Ai pushel les o Del: Moiz, so si tu ande cho vas? Dikhel o Moiz ande pesko vas ai phenel: Devla, so si ma? Yek kash, yek kashtoro si ma, Devla, kodo si ma ferdi. Ai phenel leske o Del: De les mande. Anta les mande, Moiz, kodo kash. La o Moiz, ai shorda kodo kash angla Del. Ai lel o Del de pa kodo momento, janes e istoria so phenel. Ke o Moiz mai angle kodole kashtesa, puterda maria, kerda te anklel pai juvindo, kerda te kerjol sap. Ashun mishto, kana sas o kash le Moizosko, chi kerelas khanchi. Kana sas o kash le Moizosko, chi paruvelas khanchi. Numa kana da les ka Del, kana tsoda les ande l vas le Devleske, de anda kodo djes chi mai busholas o kash le Moizosko, o kash busholas le Devlesko. De anda kodo djes putrelas e maria. De anda kodo djes dashtilas te kerel sap anda leste. De anda kodo djes paruvelas o Moiz but situasioni pala kodo kash, marda ande bar, ai avilo pai. Sar ta? Ke da les ka Del. Moro phral, mori phe, amburimjav tusa tsira zurales, kam cho kher nai khanchi, kam tu chi san khanchi, kam tute chi jal khanchi, de cho kher, de cho traio, de chi situasiona kai del o juvindo, ai kamav te phenav tuke ke anda khanchi o Del shai kerel te kerjol pe bari jela, ande cho traio, ande cho kher, ande chi familia, te des sa ka Del, te anes sa ka Del. Ame le manush avas te mangas katar o Del, o Del mangel tutar te des les vareso, ke phenel e Bibla, mai but raduimos si kana des, de sar kana les. Anda kodo shichu ta de ka Del adorasiona, shichu ta de ka Del luvudimos, shichu ta de ka Del adorasiona, ande cho kher, ande chi familia. Kamav te rugi ma tusa, te sangata ande kadea riat, te na anjares cho ilo, te na anjares cho traio. Ai te phenes: Devla, trubus ma. E mai bari vorba ande kadea vreme si te phenas: Devla, trubus ma. Kado si o rugimos so azval o ilo le Devlesko. Kado si o rugimos kai o Del nashtil te boldel pesko shoro musai te dikhel pe kodo manush kai phenel: Devla, trubus ma. Kado si so ajes o Del mangel te ashunel. Sar aves ande či dukh, ande čo nekazo, phen: Devla, trubus ma. Kamav te rudži ma tusa ande kadia riat anda anav le Kristosko. Raja, muro Del, muro Dad, luvudiv ai barerav čo anav. Das tu gloria, das tu barimos, luvudimos, Devla. Preznaiv, Devla, adžes či martia, čo vuštaimos, Devla. Preznaiv ke tu san o gazda mure kheresko. Preznaiv, Devla, ke tu san o birevo mure kheresko. Ai dadže sar angle, Devla, kamav te phandadžov ande muri soba. Marka ke avri sim andel problemo, sim andel dukh, andel vunžilimata, andel nasvalimata, andel nekazuri, andel problemuri. Phandadžuvav ande soba tusa, te avel ma kodia intimité, te avel ma, Devla, kodo rigate tusa, ke kotse kaj san tu si mange mišto, kotse kaj si či prezencia si amenge mišto. Numa, Devla, či avav pherdo anda muri holi, či avav pherdo anda muro me, nandžarav muro ilo. Nandžarav muri dukh. Šudav avri muri holi, muro nekazo. O pupuimos anda muri cera, anda muro kher. Šudav, Devla, kodola buča. Te saj avav nandžardo, te saj pheres ma, Devla, anda či prezencia, anda čo Sunto Duho. Aleluia. Ker kado rudžimos. Ai dikh sar si te parudžol či situaciona. Ker kado rudžimos, ai dikh sar o Del anela tuke soluciona ande čo kher, ande čo traio. Avel amaro phral o Abraham katse, luvudis o anav le Devlesko. Aleluia. Mai kamas kadia jekh buči te keras. Akor me arakhavav ka amaro phral o Lolia te mai del tume jekh informaciona pa kado programo. De dui džes palpale permetisarda o Del te keras jekh live, kamav te dav tu jekh laši viasta. Jekh phral kaj sas opral, ašunda e laši viasta, aj primisarda le Isusos ande pesko trajo. Adžes tu kaj san opral, muro phral, muri phe, kamel adžes o Del te del tu kodia bah. Kamav adžes te phenav tuke ke de 2000 berš si jekh manuš kaj bušol Jesus Kristo, kaj avilo pe kadia phuv, kaj traisarda sar jekh manuš, kaj gelo te merel ži po trušul, te jertil čire aj mure doša, mure bezeha, la le pe peste, aj gelo te karfol le ži pe trušul. Pe kodo trušul, kodo manuš kaj bušolas Jesus šorda pesko rat. Aj e Bibla sikavel ke kodo Jesus mulo. Numa bahtale san, bahtalo san adžes tu kaj ašunes, ke čiro aj muro skepitori či ašilo mulo, o trito džes vuštilo anda martia, aj adžes trail. Aj ande kodia soba kaj tu san kotse akana dikhel pe tute. Kam tu saj phenes me sim dur katar o Del, kerdem but, kerdem but doša, but bezeha, adžes phenav tuke so mangel tutar o Del, te keisa tu, te phenesa: Kristo, trubus ma, jertisar mure doša, jertisar muro bezeh, aj ajde ande muro ilo, pe kako momento, ži kaj tu ašunes muro glaso, o Del skepil či anima, aj o džes kaj avela o Del pala khangeri si te lel tu pesa, vaj o džes kaj tu mekesa kadia phuv, si te putres či jakha anda percia le Devleski. Jo, kadia de bušoro si o evangelium, o Kristo mulo, gropome, aj o trito džes vuštilo, aj kon pačala ande kodia buči, avela skepime. Kodo si so phenel e vorba le Devleski Adjes o Del del tu kodea bah te skepis tu. Nais tumenge kon godia shundan. O Del te suntsol tume, tumen, tumare familien ai tumare khera. Dav ke amaro phral o Lolia te del tume ek informasiona mai angle pa programo, ai o Del te suntsol tume. Inkeren amando rudjimos, le servitoron, le pastoron, tumara khangeria, amara khangeria, inkeren amando rudjimos. Kai godi avesa, muro phral, muri phei, pe kadia vorba mekav tu, na de duma pa cho pastoro, na de duma pa cho servitoro, rudjisavo anda leste. Rudjisavo anda che servitoria, rudjisavo ande chi khangeri, bari bah si, kana si tu khangeri ai pastora ando foro, pacha ma pa partea le Devleski phenav tuke, si tsema, si foruri, kai nai khangeria, kai nai rudjimata, kai nai pastoruri, ai le manush pochindinoi ku chi pretso te avel le so si ande chiro foro. O Del te suntsol tu, muro phral. Amen. Yes. In Jesus' name. Aleluya. Amen. Aleluya. Alara zurales e presencia le Devleski katse, ande kado than, pachan ma, zurales alara e presencia le Devleski, ai me pachav ke vi tu sa kadia. Janes e mai bari buchi si kacha, kana putres cho ilo le Devleske. Klan tu anda amaro phral o Bobo. Univar majol amenge ke kana phenas ke sam le mai zurale, ke sa mishto jal, atunchi si ke o Kristo amentsa shun. O Paul da pogor, 2 Korintiano, 12, verseto 10. Da pogor vareso. O Paul, o Pavlo, sas ek manush andal mai bare apostoloria, andal mai bare manush le Devleske. Da le o Del ek baro prijarimos. Numa ashun ande soste luvudil pe. Na ande so janel vo, na ke jal leske mishto, na ke rudjil mai but sar le kaver, na ke puterda khangeria, na ke sa janel e buchi le Devleski, luvudil pe, ai lel peski zor ande soste, ande pesko kovrimos. Kana preznail: Devla, chi sim khanchi, tu san sa. Devla, me sim kovlo, anda kodo me janav ke tu san zuralo andel kovle. Aleluya. Me pachav ke adjes te vi te tala ke sanas kovlo, preznaisardan angla Del o juvindo, ai adjes pachav ando anav le Kristosko ke o Duho le Devlesko avilo, ai vazda cho kher, vazda cha familia, jutisarda tu, aleluya, ai phenas savore, amen. Amen. Nais tuke, Devla. Dikhlem ke ramosarde, Bobo, phralale, le shavore. Ma das amenge minuto dui, te rudjisaras andal nasvale. Dikhlam ke si amari phei e Keka, e Bori, katar amaro pastoro Yanko, ke si ano Mexico, inkeras la ando rudjimos. Janav ke but manush rudjisardam, manglam katar o Del, vi amare phral po Facebook, kai tsode, kai vulade kadia buchi, vi janav ke sas posto, postisardam anda late, numa dikhen so keras, inkerdi ando rudjimos, nais masa. Aven phanavas amare yakha angla Del o juvindo. Ai kotse kai san ande cho kher, ande cho kher. Manglemas tu te keres ek akto pachamasko. Dikhlan e gaji kerda ek akto pachamasko. Das la, da ka profeto o khantsi so mai sas la, o tsira so mai sas la, o dernier, o letzte so mai sas la, da ka profeto. Ai so kerda o Del, svintsosarda ai butiarda. Vi ame, kam nai ame but, nai ame but so sai keras, nashti aresas inchale paia, kamlamas te avas tumentsa, pastor Yanko, janel o Del amaro ilo, te avas tumentsa, te beshas tumentsa ande kadia vremia kai san phari, numa ashun. So si ame khantsi, o khantsi si o pachamos. Ande sakone kheste da o Del ek muzura pachamaski, anas la angla Del o juvindo. Ai kotse kai san phen ando anav le Kristosko. Aleluya. Preznaiv akana o shalom. Preznaiv o svintsomos, o sastimos, andel reni le Kristoske kai si ame ando Jesus Kristo, pe amari phei e Keka. Me janav ai pachav, servitoria rudjisarde, pastoria rudjisarde, manush pachaitoria, vi tu phrala, pheo rudjisardan, vi me rudjisardem, apo dikh so keras akana. Naisis le Devleske de mai anglal. Aleluya. Dikh so si o pachamos. Naisil mai anglal sar te kerdjol e buchi. Kadia phenda o Kristo. So godi mangena, naisin, aleluya. Ai dikhena ke so manglan si te avel tumenge dino. Ando anav le Kristosko, ame preznais la, deklaris la sasti ando anav le Kristosko. Numa me chi ajukerama ferdi ka sastimos lake statosko. Me ajukerama ka ek svintsomos la familiake, aleluya. Me ajukerama ka ek barvalimos duhosko pe laki familia ando anav le Kristosko. Ke o Del kerel mai but sar so ame gindisaras. Me ai tu. Aleluya. Mai phende le phral te mai rudis ame, anda kaste bobo, dikhes tu? Sai rudis anda l tsinora le Bebeloske de Patsi. Amen. Aleluya. Rudisaras anda l tsinora le Bebeloske, janen ke sas xantsi ek problemutso. Numa ame pachas ame ande ek Del juvindo. Ai Devla kotse kai le. Mangav Devla cho Svinto Duho kotse te azbal le. Devla, tu san ek Del kai phenes kadea: Chi mekav chi ek aglatar korkoro, chi ekhe manushes, tu san amensa, tu chi mekes ame. Mangav Devla te des zor le pastoros, le Bebelos, leska familia, leska juvlia, leska sheia, leske shaves, sa leska kompania, Devla muro Del. Ai mangav Devla special rudimos amare duie tsinorange, ando anav le Kristosko. Devla, me janav ke putresa ek drom, arakhesa ek drom, arakhesa tu, putresa tu ek solusiona, te bolden palpale amare tsinora khere an pachi, ando anav le Kristosko. Amen. Aleluya. Na bistras vi e situasiona kai si ame ande Belgica, phanavas amare yakha. Ai phenas: Devla muro Del, mangav te des zor ravda mure phralen kai si ando phanglimos, e Devla. Amare phralen anda Belgica nai bisterde, inkerde le anda amaro rudimos. Me janav Devla muro Del ke thos po than, Devla, vushoris, Devla, akana pe kacha vremia, te bolden, Devla, amare phral palpale khere, ka penge khera, Devla, ai te anes palpale pai juvindo, freshko pai, Devla, freshko maro, svintsomos anda cheri, pe kado them, pe Belgica, rudiv le pastoronge, rudiv le servitoronge, amare phureske, le Jojoske, o terno Jojo, le phral kai servin, kai jan, kai aven, ando anav le Kristosko, ai vi sa la kompania anda Belgica, ando anav le Kristosko, sar kai rudis ame ai phenam sagda, Devla, trade yek zor nevi pe kado them, ando anav le Kristosko. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Dikh che bari djela. E mai kuchi djela pe kacha vremia, ande kadia lumia, janes so si? Nai e matora, nai o kher, nai o mai baro barbalimos, e mai kuchi djela adjes si e pacha. E pacha. Ke de tu gindo ferdi ek minuto, mangav tutar te des tu gindo. De tu gindo, sa okolo so jal pe tutar, sa o bunto, sa o shumo, sa le holia, sa le chingara, ai de tu gindo te avel e pacha. Akana ande cho kher, akana e pacha te avel. Che kuchi djela si. Sai avel tu, phrala, phe, o lov la lumiako, sai avel tu o barbalimos la lumiako, sai avel tu sogodi tu manges, sai avel pherdo cho frigider, sai avel tu pherdo cho khabe, chi skafidi, numa ashun, chi chailos. Ke nai e pacha. Ando anav le Kristosko bari djela si so mangla kado phral, kado manush, ando anav le Kristosko. Vazde cho vast kotse kai san, ai me phenav kadia. E pacha del la o Jesus. Vo phena: me dav tumen muri pacha. Na sar kai del kadia lumia. Me dav tumen muri pacha. Nai so has chino. Nai so diliavos pala late. No, ferdi pacha, vazde cho vast ai phen: akharav e pacha le Devleski. Le Kristoski pacha te avel ande muro kher, ando anav le Kristosko. Ai shinava pe tute, phrala, pheo, kai rudiselan, ai kai manglan e pacha, ando anav le Kristosko. Akana te manifestil pe e pacha le Devleski ande cho kher, ando anav le Kristosko. Ai te jal tar sako bunto, te jal tar sako glaso, te jal tar sako holi, sako chingar, ando anav le Kristosko. Ai savore phenas, amen. O Elvis, le Venusosko shav, mangla rudimos anda peste, anda peski familia, ek phral kai manushol Giuliano, ai ek, si ek phe kai bushol Yasmina Diego. Amen. Rudisaras, o Elvis mangla amendar rudimos, amaro phral. Ai phenas kadia: Devla, tu janes sa. Tu janes o ilo katar o Elvis, leski familia. Ai tu janes le besoin, Devla, so trubul. Me janav ke san ek Del cha vorbako, ai tu phenes kadia: Me mekava te arakhel ma kodo kai rodel ma, kodo manush kai rodel ma anda sa pesko ilo. Ando anav le Kristosko, Devla, ajutisar kotse, shinava pacha, svintsomos, ando anav le Kristosko. Na ande muro anav ke mande nai chi ek putiara. Sa kadia sar kai trubul tu tut, trubul vi man. Numa ando anav le Kristosko phenav te avel e pacha, o sfintsomos pe cho traio. Amaro phral o Giuliano, rudži ma ando anav le Kristosko, kotse kai san t'azbal tut o Del. Kadea vorba kai ashundan te kerel buchi ane cho traio. Kadea vorba kai ashundan te vazdel pe cho kher, ai te vazdel pe cho pachamos. Ai sar me akana rudživ ando anav le Kristosko, tela kodea salbung, tela kodea unction, t'azbal tut o Kristo, shav le Devlesko, ai te raduil cho ilo. Vi amari phei, aleluya. Kai mangla amendar rudžimos, amari phei Yasmina, sfintsol la o Del, t'avel o sfintsomos le Devlesko pe cho traio, pheio. T'avel pe cho kher o sfintsomos le Devlesko. Rudži ma te žaltar sako dar ana cho traio. Rudži ma akana te žaltar sako dar ana cho kher. Te žaltar o glaso la darako anda chire kan, ana cho ilo, ai t'avel o glaso la pachako kai akana manifestimelo, ai aliarez les te del akana andre ane cho ilo, ai te gunil, te shudel o nasulimos ando anav le Kristosko. Amen, amen, amen. Aleluya. Amen. Ke tosaras polokores, dikhas ke but džene si xanci po live, numa musai amenge polokores te getosaras. Ai keras kadea, me kamav te rudživ che khereske. Tu kai dikhes ame akana ando anav le Kristosko. Rudži ma kadea, le phralenca akana. Te vazdel o Del chiro kher. Amen. Aleluya. Te vazdel o Del chira familia. Amen. Amen. Ando anav le Kristosko, dikh so rudživ de pa partea le Devleski. Te puterdžol akana cho gindo, cha žuvleako, che shavengo, che sheango, che boreango, ando anav le Kristosko, karing o Kristo. T'avel ek barvalimos duhosko pe tute, pe cho kher, ando anav le Kristosko. Akharav t'avel revelaciona pe cho kher, ando anav le Kristosko. Akharav le sune, le sfintsome, akharav profecii, akharav rudžimos t'avel ane cho kher, ando anav le Kristosko. Phrala, pheo, mangav te phenav akana sa muro ilo. But dželis ai mekes, but dželis ai mekes anavas. Numa yek na mek anavas, na mek o rudžimos ande cho kher, o rudžimos ande cho kher si yek bari arma, yek bari putiara, ando anav le Kristosko. Ai rudži ma akana te vazdel pe o traio le rudžimasko, sar kai phenda o predikatori, te žas ane chi soba, ai t'avel kodea unciona, kodo rudžimos vazdino akana ande cho kher, ande chi familia, ando anav le Kristosko. Ai savore phenas, amen. Amen. Vaš 100 dženesa, sfintsol tumen o Del, kon godi san pe kadea Patrin, kai bušol o Yesus ka muro kher. Polokores getosarav, ai phenav kadea vorba, dikhen, ta sa amaro ilo. Na te dičhovas ame, ke žanel o Del o Raio ampe rato, ke nai kodo gindo. Numa te dičhol o Kristo ane cho kher. Te dičhol o Kristo ane chi familia. Ai ta sa amaro ilo, le phralenca, ando posto, ando rudžimos, inkerdi kadea buči, te sai nakhel Del. Te na mai nakhel manuš. Te na mai nakhel anava. Te na mai nakhel buči, programo. Numa te nakhel Yesus. Ai me pachav ke o Del azbada tut ariato, o Sfinto Duho kerda peske buči. Naisisarav vi le phraleske, le boboske, sfintsol les o Del, manuš maklo katar o Del, kai nai vorba le Devleski, le Abramos, le Moizos, ai kai žutisarde ame ando luvudimos ane l džilia. Ai mangav te naisisarav le Devleske, ai te phenav tumenge, inkeren ando rudžimos kadea buči kai tas po Facebook. Bulavav tumenca yek gindo kai kamas te keras, ke žanen ke del ame o Del gindurea, del ame de pa Sfinto Duho buči te sai vazdel pe e buči le Devleski. Ai ande kado programo keras xanci inovaciona, mangas ande kadala kurke yek nevi buči te anas, sar kai phenda o bobo sako martine, si te nakhel amenge yek servitoro, predikatoro, pastoro, kai anel e vorba le Devleski ane cho kher. Numa sa ando kado kurko mangas te tas videorea, skurto, 2, 3 minuti, 4 minuti, 5 minuti maksimum, kai kotse si t'avel ek servitoro, ai si t'anel chei, si t'anel tuke divanurea, kai putrel cho aliarimos, cho gindo, ai žutil tu ande cho traio, tu te khere. Katse nai divano pa khangeri, nai divano pa kher le Devlesko, pa cho pastoro, vai so godi avela, katse si o divano pa cho kher, pa traio, kai trais les 24 pe 24. Kotse kamas ai kamel o Del te žutil tu. Si t'anas tuke chei rudžimaske, chei Biblake, chei luvudimaske, adoracionake, sar te luvudis, sar te bariares, sar te anes cha familia, te te thirdes la te avel ek trayo luvudimasko, ek trayo d'adoration, ek trayo kai vazdel le Kristoso pre. Ai vi tut, phrala, pheo, chei te kamas te jutisaras tu, te das tu de ana partima le Devleski, la Biblasa, te jutin ka cho trayo le Duhosko. Kado si te avel ande kado kurko, vi si te las anda live kai lam pal phral, si te shinas buni vorbi kai sar ande live phende, ke si vorbi kai azbade bute jenen, sar kai phenav bobo, but vorbi si kai azbade manushen, but vorbi si chayake, kai si putiara zor, kai sar andre, kai jutisarde bute manushen. Polokores mekas tume Devlesa, e pacha le Devleski te avel pe tumende, ai phenav kadia vorba, nai mai baro swintsomos sar te avel o Jesus ka cho kher. Mai baro swintsomos ma nai, ke kana si tut o Jesus ane cho kher, si tu sa. E pacha le Devleski te avel pe tumende, soven ane pacha le Devleski. Amen.